Si te gusta el gaming, te presento uno de los mejores periféricos en el mercado. Es nuestro nuevo teclado Turport. Este te contiene un manual de usuario para que conozcas todo acerca del producto. También un cable transportable USB a tipo C. Herramientas de cambio para switch y para teclas. Y dos switches rojos de la marca Outemu de regalo. Este teclado cuenta con 95 teclas, además de ser español, y adicionalmente te incluye la letra Ñ. Y este te ofrece una sección con área numérica. Como ya te lo comenté, tiene switches de color rojo de la marca Outemu. Cada uno de ellos son intercambiables, además de ser con efecto anti-ghosting y de actuación precisa. Tiene un diseño cómodo y ergonómico, esto gracias a sus teclas escalonadas y sus soportes que incluyen la parte trasera. Estos te ayudarán a mitigar el cansancio por el uso prolongado. Y se destaca principalmente por su gama de efectos con retroiluminación blanca. Podrás personalizarlo en todo momento para que encaje perfecto con tu setup. Podrás ajustar su velocidad y sus niveles de luz de acuerdo a tus necesidades. No busques más, el mejor teclado lo tenemos aquí.